Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Myanmar Arakan State or Ruhang cóoror Ruáingga báiyain ókkol, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja óilde 26 tarík, 11 mac, 2024. Te onorár muntú asé kissú hóbor loiyóre házir óiyum. Te foila sátor mazé aijja ziyán niki Mondu elaka asé, yíanor mazé beinna 9 baze Nakaka ngañre maribálla buli zibá niki Mog bagi asé, ítarar asé, fañssán de asé, bengari loiyóre de asé accíl. Ar de asé duróttu de asé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loiyóre fátol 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 gorí marató accíl. Te yíanor mazé de asé militeri ókkole becá becí zuab ókkol diyé. Te yíanor mazé de asé aijja 4 bazar fán de asé fátol fátol accíl. Te 4 bazi baade de asé Mog bagi ókkol dái giyé goi. Te yían buzá zadde ki militeri ókkole ehón de asé Mog bagire maille eddur no tulé. Te yían kiyólla buzá zar hoitó gile, endilla Arakan News ottú onora só. Te uggwá de asé riportar ekkán hóbor tuille, aijja 26 tarík, 11 mac, 2024 or din. Beinna 9 baze 23 minit, 8 baze 17 minit, 8 baze 58 minit, 9 baze 38 minit, 9 baze 48 minit or mazé. Fañs thaim eriya. Toi étunor mazé ziyán niki Erauddi Raing asé, Kosing Karaing, Kosing cóorot de asé, ziyán niki háwaiyat de asé, háwai hámla goré de pelinor math eriya. Toi yíanottú de asé fañssán zet pelin de asé, fosím mikká giyé goi, hoçé Búsidong or de Mondor mazé. Eén hoiyóre de asé leikké, onora foriyóre só. Te étolla buzá zadde ítara fakka fakki gorí no tulér. Te endilla aró oinno hóbor ókkolor mazé lamba lamba gorí lekédde ki, hóde militeri de asé endilla gorí maredde Mondor mazé, Mog bagi bilkúl hoité bilkúl sáf ói zargói. Ói giyé goi yó sáf aró gorí féler kiyólla, hóde militeri ókkol yá de asé muntu ítara de asé dhái dhái de asé rastar mazé neelibó, zaga ba zaga neeliyóre háñçi háñçi larái goríbou de yíanolla buli militeri becá becí rasta ókkol Mondu odde Búsidongor mazé sáf gorí féler Mog bagire. Te endilla arekkán news ottú onorár muntú post tuillóm, Mog bagi maillong ottót de asé pablik moijjé hoiyóre de asé hóboror mazé tuló, wa Samma Mog, Kuñi Mog, ín moijjé buli hoiyóre, pablik moijjé buli hoiyóre tulé. Te yíanor mazé militeri ókkole lekédde, hóde laráir mazé óile fous Mog bagir, moille mottor hóde pablik. Eén hoiyóre de asé, Mog bagi ókkole leké, endilla no hoiyó, Mog bagi ókkole eén hoiyóre leké ró. Te endilla aró de asé aijja 26 tarikor din, ziyán niki Tongó asé Arakan State or. Te yíanot de asé Kiyótagga Ruwa hóde ekkán, baade de asé ar Kuwait Ruwa ziyán niki asé, yíanottú de asé laráilla buli pablik ókkol garí bóri aiyédde eçé Mog bagi manúic únoré dóriyóre, Mog eriya dodiya, Musolman táit fare. Toi dóriyóre beggúnoré tuwóre kiyangor mazé gólai diyé. Ebar de asé úntu basí basí ziín niki gura gura hoicca hoicca fuain ókkol 12 bosór zoite asé, iínoré de asé alok alok goríyoré Mog bagi loi zargói, larái training dibolla, ítarar fúañti larái goríbolla. Te ebar Mogoré to bad no der, ebar Ruáingaré hondilla goríyoré gorédde yían onoráre, onorá maf diyoré soóna. Te endilla de asé arekkán hóbor social mediar mazé duñredde lok fagiyé. Uggwá burá ma yar age ekkán de asé dekkílam Bangla hóborot tuli aiccé. Aijja ekkán de asé añárar Ruáingar ma uggwáye fura koumoré bisar dedde. Burá manúic onorár muntú share goijjóm. Onorá de asé e bisargán sóiyi babe gorí goríyoré diba. Mawáye hoódde onorá hanoré diyóre cúndor gorí laga di diyan gorí fúno. Mawár de asé ziín maiyafuain accíl, cúndor cúndor maiyafuain. Iínoré de asé hone loi giyé de dóriyóre. Yían onorá fúni baade, onorá de asé ziín ettefak, ettehad óiye buli hoódde báiyain ókkol asó, ziíne niki ettefakot solor, alhamdulillah, beci kúcir hotá. Te ettefakiyot yían táibolla buli e mawár de asé bisargán onorá ze faáte loi giyó maiyafuainnún e faáte de asé aní diba buli acá ummid gorómor. Endilla aró de asé Bangladecór maa bólanor minare de asé ekkán edinna, eddinna dudin age ekkán hóbor óiye onorá fúinno. Uggúa cúndor maiyafua burá maáttu de asé lofélaiyé, ki ki tiañ foicá lofélaiyé. Maiyafua uwár honó hóbor nofar. Aziya loi giyé de hotó din óiye buli onorár muúntu bisar diyé. Toi mor Ruáingga báiyain ókkol, ude ettefak óile noóibo. Ettefakor mazé ziín niki maiyafuaindór uore de asé hát tula, maiyafuaindór izzot loi kéla, iín zodi goródde gile fura koum dóngco ói zaiyumboi. Étalla buli onorá zoldittú zoldi ziíne ziíne maiyafuain ókkole de asé bisar der maiyafuain loi giyé buli hoiyóre ze gurufe loi giyé zoldi de asé maiyafuaindún onorá házir gorí do. Onorá noóite ettefakiyot yó no táibo, onorá zedún ettefakiyot óiye de faáti guruf ókkol asó, onorá beggún dóngco ói zaibagói. Yián alem ókkolottu onorá mocuwara só, fotowa só. Toi dusára nomboror mazé Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolor hána fina, racon fattiri ziín háddan asé, iínoré hondilla gorí áñça gorédde ekkán de asé onorár muúntu fotó diyóm. Toi endilla de asé arekkán hóboror mazé lekédde MNDA zibá asé, TNLA zibá asé, ibáye de asé PDF hoóde ibáre, mani tolere de asé gonzin diyóre de asé dúka dedde yián de asé, uggúa de asé báiye, yiánoré de asé ki gorí diyé, úñciyar gorí diyé. Toi MNDA zibá, TNLA zibá, AA zibá, ítara cúddor bái eriya. Te ére ebbe boro uwá de asé zimmadar óile yó to onorá fúinno, Cainaye de asé háijek gorí félai de yián. Toi ítarar de asé planning accíl de ki, Cainar modot loiyóre de asé, ítara state ore de asé azad goríbolla. Ebar de asé ki diyé de, gonzin diyé de ki, PDF loiyóre de asé, mani ettefakor sáte PDF, PDF or mata háte de asé larái gorér buli hoiyóre. Iín ki gorédde, PDF hoóde ibáre dúka dedde, zeilla niki Mog bagi diyé. PDF or namor mazé asé de, NUG r namor mazé asé de, kintu Mog bagi hoóde ibá alok gorí dec banaibólla kucíc gorédde, onorá beggúne zano. Toi endilla yiántu hoddin age, 21 tarikor din ekkán hóbor ói aiccé, hóbor gán táigil goi. Toi aziya de asé abar muúntu hoijjé. Zibá niki UN ottú lekédde, UN zibá working group asé, UN or, ibáye de asé Bangladecor ekkán de asé ki diyé, insáf diyé, gorí dibolla buli. Toi hóboror mazé lekédde Bangladece gorí faribó niya, zibá niki hoóde Ruáingga koumor gón song, zibá niki real hero hísafe zibá Dil Muhammod asé, íbare de asé, hon party, hon gurufe de asé, háijek gorí, bon gorí óre luwai félaiyé de. Yiánor de asé añára ki sai, Bangladecor hókumotottú bisar sai, manúic íbare súraibolla, manúic íba hoçé loi giyé de yiánor juab sai, manúic íbare niyalai duniyar muúntu sai buli hoiyóre UN ottú de asé ekkán report Bangladecor hókumotore de asé official bafe diyé. Toi yiánor mazé lekédde hoóde Bangladece yiánoré de asé fura gorí faribó né. Te endilla mor báiyain, aró Bangladecor refugee camp or mazé beca beci dekómor, alhamdulillah, cúkuriya. Hár moulana sáb ókkol, mastor sáb ókkol fúna zadde ki ítara zubanottú ettefak ettehad óiye, honó maramari no solor, endilla hoódde fúna zar. Toi yiánor mazé beca beci kúci óiyi, jazakallah khair, Allaye onoráre de asé muúntu aró beci ettefak óibolla de asé toufik douk, dua gorír. Toi yiánor mazé endilla ziyán niki camp 4 station asé, refugee camp Bangladec. Yiánor mazé aijjó to mor báiyain zulum gorá, tiañ foicá gunári luwa, maramari gorá, iín to aijjó bon no goró de yián de asé sóiyi report fa giyé. Te onorá ze gurufe gorór, e gurufór zimmadar ókkol Allar waste de asé mamala gínoré bon goró, maincóttu tiañ gunári luwa, dómki diya, iín de asé bon goró. Onorár de asé ziín membar ókkol asé, iíne de asé aijjó zulum gorá bon no goré. Onorá to koumor muúntu aiyóre declare gorí diyó de ki ettefak ettehad óiye buli hoiyóre. Toi yiánor mazé to añára hár thaimor mazé cúkuriya gorír. Toi kintu onorár guruf ókkole aijjó de asé camp 4 station ziyán niki asé, yiánor mazé tiañ gunári luwadde, kidnap gorá yián aijjó bon no goré, onorá de asé lela gorí óre hóbor gán só. Yiánoré bon goró. Ar de asé añára zedún alem báiyain ókkol asó, onoráre de asé ekkán sual gorá zaibó. Te ar dusára nomboror mazé Bangladecor mazé beca beci mastor fuain ókkol, mastor ókkol, ar de asé student ókkole ekkán hotá hoiyé de, mor de asé beci dile kúci óiye, mor de asé ziyán niki dile hoó de hotá asé, yián de asé añárar student ókkolor de mastor ókkole hoiyé de hotá fúna giyé. Endilla Twitterot, Facebookot, zaga ba zagar mazé leká ókkol dekír, video mazé yó fúnir. Te añárar mastor báiyain de, student báiyain ókkole duniyaire de asé bisar dedde ki, añára sáda kitab ibá ar no loiyum, ibá añára ar no sai, ibále añára ar no duijjum, Añára dase ibá félai diyum, añára dase hátiyar do, añára dase aijja 8 bosór ói giyé goi, Bangladecór zominor mazé añárar hók tuáñra dase kita hoibá loi di no faribá. Añára dase nizor hók nize loibolla buli añárare tuáñra ki do, hátiyar do, añára kita hoibá félai diyum, sada kitab, en hoiyé de yián dase mottú beci fosón laiggé mor báiyain. Te etolla mor báiyain, ya zodi yar 8 bosór, 7 bosór age, 6 bosór age zodi onora hotá yián hoi faitta, aijja mumkin añára faida faitam. Buijjó né? Yián óilde onorar main dase ek nomboror mazé zedin ham goijjó onora, iín beggínor mazé nombor diya foille yiánor mazé diya foribó de onorare. Te etolla aró kucíc goró onora, rasta aste aste dekór de yián dahá zar mor báiyain, nizor hók keéngorí lo de yián, habosor de holomor yiánottú dase onora duniyare dahór thík asé, kintu sóiyi torika óilde Arkanor zominot zaga foribó mor báiyain, ki mastor ki moloi hoó. Yián óilde rait, nizor lode, nizor maa boinaindor bodola lode rasta óilde sirif yián. Lamba wá loi, zattú ziyán asé yián loi Arkanor moidanot lami zaga foribó. Beci hoi sai, beci buzai sai. Zeto dóilla duniyar mazé guruf ókkol asé, no aiyé de honó guruf Bangladecór zominor mazé baki nái. Añárar maa boinaindóre rep hoto dóilla gorí goijjé de Mog ókkole, Mogor ukata tuare Mog ókkole, military fúañti aái aái sang sang gorí 2016 óite aziya foijjonto hodún riport ókkol diyé de, mor báiyain. Fáisala ki goijjé añárálla riport loiyóre zagói, fáisala gán ki goijjé de yián ekká onorá dahái di aiccó. Etolla hoitó saidde mor báiyain, Kuranor mazé Allaye 1400 bosór age hoói di félaiyé. Yohúdi Nasára hoó de ibá tuáñrar dustó honódin ói no faribó, yián mone raikkó, Allaye dase lamba gorí tofsiror sáte hoói di félaiyé. Etolla mor báiyain, acá ummid ikká félai do. Ziyán sóiyi torika asé, ziyán dase rait nizor loi fare de asé, rasta yián dóro. Zendilla niki onorár báiyain, onorár egana guccí Arkanor mazé dase nizor jan dedde. Onorá dekór, rasta ibár mazé zogói, eçé noó. Hók kemor mazé ar no tuaiyó, 8 bosór dóra tuaiyó onorá. Ki mastor, ki moloi, ki student. Etolla onorá buzí faijjó bóli acá gorómor. Toi yiántu dase ekkán añárar Molana sáf ókkole koronor zobanar mazé foráibar cóti mas saitó zaga forer bóli hoiyóre cágirit ókkolóre no foráito dhoore. Ar foráileyó mone mone gorí foráito, cágirit ókkolé cúndor gorí buzí no faitto. Ar alem sáf ókkoleyó waásor mazé ei ayot ibár maáni yián dase sáf gorí honíkkare hoiyé de aññí nize no fúni. Hétolla dase ziín añárar alem sáf ókkol asó, onorá hár zagar mazé koumoré ei ayottór maáni, ayot ibá baade areggúa asé bazáiya, ibár maáni dase onorá fottí uggúa báiyaindóre Ruáingaré zanai do. Honnúa onoráre baiththá gorí dahái di. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Aró lamba asé, onorá alem sáf ókkole foriyóre ei ayattór maáni yián onorá cúndor gorí koumoré dhoóñr dhoóñr gorí buzái do, no dhoraiyóre.